Iha selebrasaun loron Natál foin lalais ne'e akontese kazu balun hanesan tentativa omisídiu no koasaun seksuál iha Dili. Ministru Defeza no Interiór interinu haree katak problema ne'e akontese tanba joven hirak ne'e lanu. Tanba ne'e Filomeno Paixão husu ba PNTL atu antisipa hodi bandu kualkér sidadaun ida atu hemu tua iha estrada ninin. Aproveita ne'e fó-hatene ba sira. Kuandu haree ema liuliu ba loron boot, loron ne'ebé saida ne'e, haree ema ne'e agrupamentu ne'ebé hemu tua ne'e la di'ak. Hemu iha uma. Hemu iha uma, bá hemu iha bar, iha fatin para ita hemu. La'ós bá hemu fali ne'e uluk halo presépiu to. Aproveita hemu ne'ebá halo asneira. Presépiu bandu tiha, agora la hatene bá tuur fali ne'ebé. Buka fali ai-mahon ba ita sempre inventa fatin oin para depois atu halo asneira, halo krime, halo vingansa. Ida-ne'e maka tenke evita. Ha'u mós halo apelu ba populasaun, liu ba juventude sira. Evita. Tempu ne'e para ita buka ita-nia inan-aman, ita-nia ema ne'ebé ita la di'ak malu karik, ita buka ita halo pás, hako'ak malu. Iha ne'e kontráriu fali. Buka fali tempu ne'e para arranja problema, em vez buka dame. É ou não é? Antes ne'e, Komandante Jerál PNTL Faustino da Costa mós apela ba komunidade atu garante pás no estabilidade iha selebrasaun Natál no Tinan Foun, maibé krime kontinua akontese. Napoleão Xavier, Jacinto Fuca, GMN.